Naimbag matadamag. Sa nga pulukot may sa babasit ang negosyo iti Pangasinan, tinakipaset iti International Food Expo Philippines 2026 ijay Pasay City, Manila. Gundaway daytoy nga parang dati nagduduma produkto ti probinsya, iti nagduduma mata kliyente iti sangalubungan. Ada detalye ni Bridget Marcasi, Pangusfian. Sa nga pulukot may sa a micro, small and medium enterprises Manipud, Pangasinan tinakipasat iti International Food Expo Philippines 2026 iti Pasay City, Manila. Sigun iti Department of Trade and Industry Pangasinan, daytoy iti maikapat a gundaway a makipasat da iti expo ken adda dagiti baro nga MSMEs a nairaman ita atawan ken dua kadagitoy ket nakasaganan para iti export ti produkto da iti Middle East ken iti daduma a pagilyana. Mainaig iti dayta addan dagitiin muna nga MSMEs a nakapag-export iti Europe, Australia, Canada ken mapunpuntirya ita dagiti merkado iti Estados Unidos. Pamamagitan ng IFEX, nakapag-direct exporter si isang ating most processor natin. No? Talagang nakapag-direct export siya sa Middle East. No? Maraming nag-open ng markets. No? Mas naging confident yung ating mga MSMEs sa pag-open sa international market. Naipanamnamamat a rehistrado, adaan na pintas a kalidad ken natalgad dagiti produkto para iti human consumption a karaman iti IFEX. Nailawlawag akang runaan na tulong ti DTI kadagiti MSMEs ket market exposure, business matching ken market promotion no sadino kolektaan ti ahensya dagiti lokal na produkto para kadagiti international buyers ken promotion iti international market. Tumutulong tayo sa laboratory analysis nila, ganun din sa product labeling. Tapos nagkakaroon din tayo ng continuous kasi dapat yan yung ating current good manufacturing practices nila, dapat every now and then nag-a-attend sila ng seminar on CGFP kasi po kailangan natin yan. Kabayatan na, tinagiragsakmet ti gobernador ti Pangasinan ta aktibo apan nakaibida dagiti produkto ti Pangasinan iti nasao nga expo. Gapo iti dayta, kinunana na pintas a maadaan mutlaang iti kapada nga aktibidad a makaitampukan dagiti fresh products ti probinsya kas kadagiti nateng ken ikan. Ang dami pa ng mga products natin, packaged products na ini-export na natin. So naglalaro ulit yung isipan natin na dapat meron tayong somehow ganito sa ating probinsya. Specifically gusto ko sana sa Manao. Karaman kadagiti produkto Manipud, Pangasinan a naibida iti IFEX ket dagiti processed bangus ken chicken products, peanut brittles, sukaan na aramid babaen iti unas, asin, chili products, bagoong products, dairy products ken dadumapay. Bridget Marcasi, Pangusfian, para iti Pambansang TV, iti baro a Pilipinas.